Assalamualaikum teman-teman. So di video kali ini aku mau bikin squishy collection. Dan sebelum aku mulai video ini, jangan lupa like, share, and subscribe. Yuk kita ke videonya. Let's get started. Mau mulai dari yang paling top dan yang aku sukai gitu. Ini ada kayak animalnya. Itu lembut banget. Emang aku tuh gak suka tuh pakai squishy itu yang ada bouncing gitu. Terus squishy itu gak enak. Ya aku buka ya. Di band itu sudah selesai. Dewa banget deh guys. Gak bisa berkata. Keren banget. Kan kali itu aku bikin video tuh gak pakai edit apa-apa. Jadi ya maaf ya guys. Soalnya tuh aku itu lagi pergi sekolah. Gitu deh guys. Dan baunya tuh bau kayak permen karet. Di sini tuh haul aku yang tadi baru saja aku haul. Next, nih, itu menurut aku tuh ya wanginya paling enak. Wanginya tuh paling enak. Agak sedikit keras aja, agak empuk. Dan kalau ini tuh beda lagi, ini tuh enak banget yang squishy yang pakai tenaga. Dulu seru banget dan aku harus buka dari sini. Ini dia semuanya lucu banget itu tuh, senyumnya tuh kayak nyamping gitu. Dan baunya apa ya? Baunya tuh melon. Ini tuh yang mangkoknya tuh baunya melon dan nasinya bau permen karet. Dan itu cute banget. Aku rekomendin buat kalian beli. Satu banget. Oke. Next aku ada ini. Terus kisah aku sudah lama banget dikasih sama teman. Oke, kita buka. Ya. Itu malas banget. Ada. Aku buat video sampai aku keringat loh guys, yang panasnya guys. Aku soft juga nih. Atau kayak ada crack, ini ada crack. Sini sama kupingnya nih. Gara-gara adek aku guys, gara-gara adek aku tuh ini tuh kesukaan dia guys, kesukaan dia banget. Dan ini tuh kita next kita ke telur ceplok. Ini tuh lucu banget guys, lucu banget. Dan tuh pas kita sini dia ngembang guys. Kita buka plastiknya. Mabruk alfa mabruk walaikal mabruk. Ini dia telur ceplok.
Oh banget deh. Gak bisa berkata apa-apa lagi. Lihat. Ini tuh yang paling bagus. Keadaannya tuh kalau squishy gede-gede itu aku nggak crispback. Kalau mini-mini kayak gini aja nih. Kayak gini sama gini tuh kayak mini-mini gini aja tuh aku crispback. Kayak yang gini-ginian. Kini satu warna ice cream atau cupcake. Tuh warnanya tuh rainbow gitu. Sini ada adik aku. Ini adik aku. Bilang hai. Hai guys. Hai guys. Hai guys. Hai guys. Hai guys. Gimana aja? Hai guys. Pintar. Pintar banget. Oke. Ini tuh ada ice cream. Oke. Atau cupcake gitu. Dekornya tuh gak bagus banget ya. Aku tuh bikin barang aja tuh. Itu tuh ada kayak coffee itu sama ada hiasannya gitu. Itu banyak coretan di dinding guys. Next yang paling keras guys. Paling keras. Dan aku reviewnya tuh di atas ranjang guys. Orangnya di atas ranjang dan itu tuh ini boxnya gitu. Terus itu atas ranjang. Itu tuh ada hamburger yang bagus banget. Keras banget dan gitu gak ada bau. Oke guys. Dan aku mau kasih masuk dulu. Kasih masuk dulu nih. Aku kasih masuk dulu. Ini squishy yang pertama. Aja squishy-nya. Oke, nanti itu saya baru aku kasih masuk itu guys. Sekian video dari aku. Please like, comment, share, and subscribe. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Bye.